ang nona sara sibiro ani para an boyas singkai 57 বছর hingka ani bung Mangolaksmi Dev Burma ang surbani horo rajani bagui emang nukmani bufang kaisa balui telangui khanta bufang abo saratinat ni pormani kolok angka aboni bedego toka kuthai bawi bo bai telango as rungkai nala boat ma park mui than bagui ang nukha hingka ang khubui jingtangui sisai thega kodi para aboni pore hingkai no ang taisa mukti thangka hingkai no ang taisa nukphika Mahadev bai anarwo goria matai phaiui bor saklaika ano oi burima nang tawan sukti nang ko rajana banchiri na hingkai goria matai bai Mahadev no angko skuribui angko lo angko busan tandi ni simikai thina champhri kanui risa toka sorui nhaito bari kha sorui risa kore hingkai blas sumboi blas kasak sumboi hingkai rukutu kupotui phano angko rukutu kupotui sada khaiui bono marinai hinui saiklang thangka sada mane tamo sada saiklang hangkai apro angko bikha khaya thangka hingkai norok nogo je puja khai goria ba hamani nok digi nahar mangala eklogi no angkhor mat thangnai je thangpur hangkai nok digi hakai sayak nai hangka abo boni bagui samungni angkhor thang hangkai belikaini trang thana nangnai goria ka khumtrang tiyoi goria wasuk tui mat thanai hingkai tai kaisi ping logi bo angko matai nai belikaini trang thani o Mahadev ni hingkai sario khumkasak tiyoi bini ba alada khai goria ni bikhari nai bai Mahadev ni bikhari nai no norok sapului tam mangalak amtikhai angko 7 বছর jora khaime hingkai 5 বছর jora tui phano norok ma khainai hini saklaio hingkai tai rajana hamjaknai rok deshni bubagram malik ngoi botini kaisa chini prithibi bo ha sakao asai phaimani hani bagui samung tangnai bini bagui bini jibono hamjak tongnai rok tai bono banchirinan bagui bini langma busu kubang asai tongnai rok no nornani bagui mom matani surigoi amam baba rok takuk bukuk tai bai bagna rok atya sojon dongna onurkai saklaio obono bisas khainai proyojon tongha hingkai bisas khai proyojon no tongha hingkai to norok khaimanai bige takhaidi abon bagui ang kisa saklaio hingkai norok mokok no nargoi mutu nargoi norok lama hinbai jadi rajani bakhangna hamjak tongnai rajani bakhangna hamjak tongnai salkhai pohor kai tongthon lamani kebung mong busurok norjak thon mom matai no gorian pujani dino no busan tani no khai norok bikha khaiui gorian horo puja khai hopung mai nai dai gorian bikha bina thampur kai norok nermi sab soi masanai কিন্তু বা পূজা খাইনান হিনে গরে wasok trang thampuro nok diki mokhang khlai tap thangi egloge ongkhor ma thangnai no je nang imang no mani bo hor no ur sukur bani do hora bo bo hake no bo jaga ko phai ingo no iko o jaga onu go bo jaga ning o jaga ge phungna bor sabe iko ro photo kani ke phai nuk jagai bo ngai sabai photo bo ngko goria bai angko Mahadev goria Mahadev ngai phai saklai thika nong burma tawana di oboni bagai goria matai tongbla songo suri ke nyon bini lamani kebengma bosorok jotono omoli thangbanai bisas khaikai ba khaidi bisas kori khe takhaidi ang sukno apni song tan yakong klai khulongoi kobogoi apni song jana khoro kisa onurut khaija baidi mom matai no bini lamani bosok kebengmo botolokna bagai ba nor jangna bagai ang saklayo onurut khai nor kisa khaija baidi bisas khaike haita bisas khaikai to tongdi ang kuno khampana khaidi botni hangkai 7 বছর jorti khaime hangkai 5 বছর pana norok ma khainai no no ga hasungnai nang ni boyas 57 বছর da ngamo ani bosor 57 বছর nang ni no kumo khorok bosor borok tong an nukhongo ka ang saichungno tongo tamni bogai sai nang songjar khaya ko ang songjar khaya agiroko emango ang matero kise misa saklai jangwa bagai ang songjar nang songjar khaya wina saisungno tongo tar mane ni logi shankari khoja ani logi shankari ani para hangkai nona sara sibiro agi no mabo tongmani na agi ka ang ti kormo tongmani hangka ang oro phaiketa para suboi nang je songjar khaya aboni karon tam udeso bo bhaike je khok saja mane ang abo saimano ang agi ono matero kise misa malai mani kenang emang roko hangka ang aboni bapaina ang songjar khlai nono ki badari jaga o imango je nang songjar khaya emango badaria ang bongni mumgino ang thisina hene ang korno surina ang tongo
माने मथाइनि बुंबायनो नों थांजेननाय हिनि जिर'कुमारि आं थाङै थांसेनाय काजाबिया ante hina agtango nantai kuno lukurone buskango nini kau tongko tai lukurong beskango iko asakno kono suri mung baba gore suri mung farsa ayi ma suri nai kitondong na hari suri nai engka obono je disas khai tongnai rong khai ba khlai ti hini ang saklai ja bo bahai samola khaini ang bahaino sorkarni emploi no khayo sikon mikon doktrata bo department to khai ICDS khai ICDS habanago nang sebok nini taku buku nini bunga fata tong khorok ani buskango bong fakri kan buma an bo pathema ka ang 13 বছর বয়স ani babu thika ani ma thema ka 2010 rani ri tong khata 10000 choliwo ani ma thema ka an taku buku tongo ani taku khorsa tongo hangkai buku korong ni tongo ang bakhe buri tinjana ka borole nai nanga pa je asai songo borokai jodora sangkar khai bar joton sangsar khaijang mang busu rok nukjak tai kuno kogo tong khoni kai ta an kun ko kor kha usuk na an sakna